Assalamualaikum. Jumpa kembali dengan channel Pijat dan Bekam Ali Munir. Saya sekarang kedatangan seorang tamu dari Wonorejo. Kebetulan dia tahunya lewat browsing. Lengkapnya kita tanyakan dulu pada yang bersangkutan. Halo, assalamualaikum Mas Aris. Waalaikumsalam, Pak. Iya, coba perkenalkan Mas. Perkenalkan, nama saya Arif. Nah, Saya kenal Pak Ali dari Google dan Oke. di situ dilihat dari rating-rating komen-komen orang-orang dahulu mungkin yang udah berkunjung di sini. Iya. Yang mudah-mudahan juga nular nanti Ya, bisa lebih cocok. juga ngulas juga nanti Mas Arif juga. Baik pemirsa, mari kita lanjutkan konten kami.
Itulah namanya. Iya, kalau udah nikah Pak, Nah, nggak terlalu ya kayak gini cuma sebagai menanam awal dulu. Siapa tahu suatu saat kita Harus sudah kita nilai penjelasannya sudah lumayan. Meskipun ini hasil bekam akhirnya Mas Aris. Darah racun.
perasaan gigit miring banget. Terus lagi agak cukup dia nggak bergerak, bisa lemes banget, lebih lemes lagi. Jebol. Coba gini. Kalau punggung bisa Pak. Baik pemirsa, sebelum konten ini saya tutup, terlebih dahulu saya akan menanyakan pada Mas Aris, gimana Mas hasil terapi bekam tadi rasanya sekarang? Lumayan. Enteng Pak. Lumayan sih gimana Mas? Ya lumayan Pak. Badan kerasa enteng banget ya, nggak seperti tadi waktu kesini Mas ya? Iya. Oke. Batuk pun agak ringan sekarang. Mudah-mudahan ya nanti kalau udah cocok kan bisa kesini lagi berlangganan, nanti bisa kita tular ke teman-teman yang lain kan itu Mas Aris. Soalnya untuk mungkin 2-3 bulan kesini lagi lah itu. Gitu ya, jangan-jangan nanti 2 minggu lagi kesini saking ngangen nih ya. Habis darah Pak. Oh enggak selalu si bekam, nggak selalu bekam, mungkin pijit doang nggak masalah. Ya. Baik pemirsa, kita akhiri konten ini. Jadi mudah-mudahan video ini ada guna dan manfaat untuk semua orang. Waalaikumsalam.